İlk başta qırımlılar işğal etilgen yarımadanı işğalden qurtarmalı. Olarnıñ evge qaytmaq istegi ğayet küçlüdir. Bu kibi fikirni ATR telekanalınıñ yayınında Noman Çelebicihan adına ayrı 48-nci ücüm taburınıñ komutan muavini İzet Gdanov bildirdi. O, Qırımnı mecburiy şekilde terk etken ukrainliler ve qırımlılarnı celpnamelerni beklememege, Qırımnıñ işğalden qurtarılmasına dail olmağa çağırdı. Gdanov hatırlattı ki, bu anayasa borcudır. Qırım ücüm taburı merkez posağasından arbiy teicizatlarğa saip olmaq ve talimatlardan keçmege qadar er şeyde yardımcı olacaqtır. Yañı kirgen askerler 36 kün devamında tasil ala, dep bildire Gdanov. Müim olğan şu ki, er kes özü mütehassıslıqnı seçe bile ve öz issesini sadece cenk meydanında degil de, dronnı idare etken pult başında ya da mantıqiy işlerde bile qoşa bile. Стрій стане кожен, хто на це здатен. Але це питання тільки часу. Тому чим скоріше ви проявите власну ініціативу, чим більше у вас буде часу підготуватися, навчитися і заходити в Крим. Це буде. Однозначно Крим буде звільнений. Ми до цього активно готуємось. І дуже хотілося б бачити поруч саме громадян з Криму. 48-nci ücüm taburı Noman Çelebicihan adına ateş destek rotasından büyükleşti. Aynen bu rota askerleri Bahmutta cenkleşken ediler. Bölükniñ esas askerleri 2015 senesi duşmanğa qarşılığını Qırımnıñ qamaçavı vaqtında köstergen kişilerdir. Olar arbiy tecribege saipler, dep bildire tabur komutan muavini. Şimdi ise 48-nci ateş ücüm taburı cenüpteki cenkke azırlana. Qırımnı azat etmege azırlanğanlar ise yarımadanıñ ğayrıdan tiklenilüvinde ve yañıdan tizilgen devlet organlarınıñ idare etüvinde iştirak etmeli. Bundan İzet Gdanov emin. Вони чітко е, зробили для себе, обрали для себе шлях е, відстоювання своєї держави. Своєї держави. Вони не поїхали за кордон, вони не ховалися, вони встали в стрій, взяли в руки зброю, ризикуючи своїм життям. У них також є діти, також є батьки, але вони встали в стрій і захищають країну. І дуже важливо, щоб держава передбачила це на законодавчому рівні. 48-nci ateş ücüm taburınıñ askerleri ile omuz-omuza turıp, Qırımnıñ işğalden qurtarılmasına özüniñ issesini qoşmaq istegenler ekranlarda körgen telefon nomeri vastası ile bağlana bile. Kerekli azırlıqlarnı mütehassıs ve tecribeli talimatçılar vade eteler. FSBniñ çaqıcısı Aleksandr Talipovge rus işğalcilerine yardım etkeni içün 12 yıl apis cezası. Qabaatlavlarnı endi mahkemege teslim ettiler. Bu aqta Qırım prokuraturası bildire. Taqiqatnıñ malümatlarına köre, büyük cenk başlağanından soñra Rusiye tarafdarı bloger işğalcilerge yardım çağıruvları ile para toplamağa başladı. Satın alınğanlarnı ise içtimaiy ağlarda yayınlay. Hususan paralarnı istihbarat ve artilleriya içün dronlarğa masraf etti. Ayrıca radioelektron küreş komplekslerine de para topladı, dep bildire Qırım prokuraturası. Bundan da ğayrı, Aleksandr Talipov milletlerara nefretni doğurğanı ve qırımtatarlarğa binaen ksenofob çıqışları olğanında da şeklene. Rus limanları bu cenk. Abhaziya sakinleri Oçamçır rayonında rus işğalcileriniñ özleriniñ gemilerini yerleştirme planlarından memnün degiller. İşğal etilgen regionda gürci matbuatlarınıñ bildirgenine köre, qarşılıq mektupları daa da çoq peyda ola. Malüm olğanı kibi, Ukraina ordusınıñ Qırımda yerleşken rus gemilerine muvafaqiyetli ücümlerinden soñra İşğalciler gemilerniñ bir qısmını Novorossiyske keçirdiler. Faqat andaki liman rus Qara deñiz flotu içün küçük. O sebepten oktâbrniñ başında Rusiye özü işğal etken Abhaziyanıñ işğalci yolbaşçısınen añlaşma imzaladı. Yañı rus arbiy bazasınıñ tizilmesine qarşı muhalefetçi gürci deputatları çıqışta bulundılar. Bunen beraber, yerli sakinler tarafından da protesto sesleri eşitile. Olarnıñ esas qorqusı, işğal etilgen Oçamçır şeeriniñ limanı Ukraina ordusınıñ qanuniy arbiy maqsadı olacağından ibarettir.